Eğer insanlığa hizmet etmek istiyorsak, evvela kendi yuvamıza, obamıza, boyumuza, şehrimize çekidüzen vereceğiz. Nasıl çürük toprak üzerine bina olmazsa, hanemizi temizlemeden insanlığa hizmet veremeyiz. En çetin ve en zor imtihan da kendi kardeşlerimizin bize ettikleri değil midir? Unutma, Hazreti Peygamber'e de en büyük zulmü amcası Ebu Leheb yapmıştır. Lakin en büyük desteği de amcaoğlu Hazreti Ali vermiştir. Allah kuluna Hazreti Ali gibi yoldaş nasip eylesin. Amin. Ey Süleyman Şahoğlu Ertuğrul! Anlaşıldı ki sana yeni bir yol görünmektedir. Bu yola obanın en temizleriyle, en samimileriyle çıkmalısın. Zira gideceğin diyarda iyi hizmet edesin. Unutma, oban senin aynandır. Onlara baktıkça kendine baktıkça onları göresin. Bu aş nasıl iştir kardeş? Dün katır tepiği yemiş gibiydi. Bugün saman bulmuş eşek gibi keyfi yerine gelmiştir. Aşk bu kardeş. Adamı rezil de eder, vezir de. Aşık aşık. Ya kardeş, beyimiz neye celallenmiştir de Gümüştekin Bey'i hallacın pamuğu gibi sallamıştır. Ertuğrul Bey'im ne ettiyse bilerek etmiştir. Vardır Gümüştekin Bey bir kabahat. Gündoğdu Bey'im de çok çetin bir kıyasa sürüklenmiştir. Bir tarafta kardeşi, öte yanda evleneceği hatunun babası. Ne olacak kardeş? Nereye varacak bu işin sonu? Ertuğrul Bey'imin gayesi her neyse menzile varana kadar durmayacaktır. Gayrı sular durulmaz. Gündoğdu Bey'im ya avradından geçecek ya da kardeşinden. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Neşeniz bol olsun. Eyvallah beyim. Ey aslan parçası. Tam da Deli Demir'in istediği gibi Alp olacaksın. Baksana, Doğan Alp'i de alaşağı ettiğine göre. Tek istediğim senin gibi bir Alp olmakta Ertuğrul Bey'im. Hadi bize ayran getir. Ağabeylerinle konuşacaklarım vardır. Ah anam ah. Her birimizden ayrı çektin. Hala daha çekersin. Taş olsa çatlardı. Birimizin derdi bitmeden öteki başlar. Oğul, ana olmak kolay değil. Ana dediğin kendi derdinden, acısından vazgeçendir. Lakin Ertuğrul'la Gündoğdu'nun arası açıldı. Benim içim yanar. Etle tırnak birbirinden ayrılmaz ana. Vakti geldiğinde onları bir araya getirmek bizim vazifemizdir. Lakin Gümüştekin meselesini halledemezsek işimiz zor. Bu kadar mı eminsiniz Gümüştekin'in bu meselenin içinde olduğuna? Evet ana.